Za doboš torta sastojci za posnu doboš tortu, kore 150 g šećera u prahu, 250 g brašna, 1-2 kašičice sode bikarbone, 3 šoljice meda, 3 šoljice kisele vode. Fil, 200 g kristal šećera, 250 g mlevenih oraha, 3 štangle rastopljene čokolade, 1 kesica vanilin šećera. Roze fondan, 200 g šećera u prahu, ekstrat od maline. Posna doboš torta se priprema na sledeći način: kore, u posudu staviti 250 g brašna, 150 g šećera u prahu, 3 šoljice meda, 3 šoljice kisele vode i 1-2 kašičice sode bikarbone. Sve ovo dobro promešati pa od ove mase ispeći 3 kore i premazati filom. Fil, ušpinovati 200 g kristal šećera sa 1 čašom vode, dodati 250 g mlevenih oraha, 3 štangle rastopljene čokolade i 1 kesicu vanilin šećera, pa sve dobro promešati i prohladiti. Filovanu tortu premazati roze fondanom. Fondan se pravi na sledeći način: 200 g šećera u prahu umutiti sa pola čaše vruće vode, pa dodati nekoliko kapi ekstrata od maline. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvons, svaki dan najnoviji recepti, zato nas zapratite.